Johan sut Kipana Thupha, bung 17, chang 1na pat chang 26 chan. Jesun thu hicheng chu aseijin, van lam aven, Pa, phat chu ahung lhung tai, Chapa nangma nachoi-at theina dingin nachapa choi-at in, nangman ama napeh ho jouse chu aboncha aman tonsot hinkimlou apeh dinga, nangman ama chu mi jouse chunga thuneina napeh ahi. Pathen tah khat seh nangma le nasol Jesu Christa tah chu ahetdoh dingu. Hiche hi tonsot hinna ahi. Nangman bol dinga thil neipeh chu kajouvin leiset chunga la nangma kachoi-at tai. Chule tun Pa, vannoi um masanga nangma toh i-um laija iloupina chun nangma toh kigomin neichoi-at in, nangman vannoiya kona neipeh miho jah a namin kaphon ahitai. Amaho nanga ahiuvin, nangin amaho chu keima neipeh ahi. Chule amahon nathu anit tauve. Tun amahon nangman keima neipeh thil chengse hi nanga kon ahi ahetauve. Ijeh inem itile nangman keima neipeh thu ho chu keiman amaho kapen. Chule amahon iti ho chu asangun, chule keima nanga kona hung kahi kichen in aheuvin, chule nangma sol kahi atahsan tauve. Amaho dinga katao ahi, vannoi dinga katao ahipoi. Nangman keima neipeh ho dinga bou katao ahi. Ijeh inem itile amaho nanga ahiuve. Chule keiya jouse chu nanga ahin, nanga chu keiya ahi. Chule amaho a hin choi-at in kaume. Chule keima vannoiya hi kaum lou ding ahitai, amaho vang hi vannoiya aum nalai uve. Chule keima nahenga hung ding kahitai. Kapa Theng, eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingun, nangman amaho hi hongin, keiman amaho toh kaum laija neimin peh namina chu amaho hi kana hon ahi. Amaho hi kahongin, khatcha jong amangthah aumpouve. Pathen lekhabu thu guilhunnan mangthah chapa bou chu amangthah tai. Tuvangin nahenga hung ding kahitai. Chule kakipana amaho a auma, anei kimna dinguva vannoiya hiche thu hi kasei ahi. Keiman nathu amaho kapetai, chule keima vannoiya kahilou banga amaho jong vannoiya ahilou jeh un vannoi miten ahotauve. Nangman amaho hi vannoiya konin ladoh in tia katao ahipoi, agilouva kon chun huhdoh in kati joh ahibouve. Keima vannoiya kahilou bangin amaho jong vannoiya ahipouve. Thutah chun amaho hi suthengin, nangma thu chu thutah ahi. Nangman keima vannoiya neisol banga keiman jong amaho hi vannoiya kasol ahi. Chule amaho hi thutah a suhthenga aum theina dinguva, amaho jal a keima kisuthenga kahi. Hiteho cheng jing dinga tao kahipoi, amaho thua kona keima eitahsan ho jouse dinga jong amaho chu pumkhat ahina dinguva, Pa, keima nangma sol kahi hi vannoi miten atahsan theina dinguva nangma keiya nauma, keima nanga a kaum banga hi amaho jong einia aum theina dinga katao ahi. Chule keima nangin neisol a, chule neingailut, chule hiteho jong chutobanga angailut hiche chu vannoi miten ahetdohna dingun, eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahiuve. Keima amaho a, chule nangma keiya nauma, amaho pumkhat ahiu achamkimna dingun, nangman keima neipeh loupina chu, hiche loupina chu keiman amaho kapetai. Pa, nangman neipeh loupina chu nangin neipeh ho hin amu theina dingun, keima umna a chun kakoma amaho jong umleu kati ahi. Vannoi bul kiphudoh masanga nangman neingailut ahi jeh chun, Vo kapa chondihtah, vannoi miten nangma nahepouvin, kei vangin nangma kahen, chule nangman keima neisol hi hiteho hin ahetauve. Nangman kei neingailut, nangailutna chu amaho a um a, chule keima jong amaho a kaum dinga, namin amaho hi kahetsah ahitai, kahetsah jing ding ahi, ati.